መንክረ ግርማ ኃይለ ልዑል ጸለላ መንክረ ግርማ ኃይለ ልዑል ጸለላ አማን አማን መላእክት ይኬልለዋል አማን አማን መላእክት ይኬልለዋል አማን አማን መላእክት ይኬልለዋል አማን አማን መላእክት ይኬልለዋል በሚያስደንቅ ግርማ የልዑል ኃይል ጋረዳት በሚያስደንቅ ግርማ የልዑል ኃይል ጋረዳት በእውነት በእውነት መላእክት አመሰገኗት በእውነት በእውነት መላእክት አመሰገኗት በእውነት በእውነት መላእክት አመሰገኗት በእውነት በእውነት መላእክት አመሰገኗት መንክረ ግርማ ኃይለ ልዑል ጸለላ መንክረ ግርማ ኃይለ ልዑል ጸለላ አማን አማን መላእክት ይኬልለዋል አማን አማን መላእክት ይኬልለዋል አማን አማን መላእክት ይኬልለዋል አማን አማን መላእክት ይኬልለዋል። መዝሙሩን ለዘመሩልን የበኩረ ሃይማኖት ወትሩፋት የሰንበት ትምህርት ቤት አባላት ዝማሬ መላእክትን ያሰማልን። ሰላም ጤና ይስጥልን። የአቢላክ ቴሌቪዥን ተከታታዮች እንደምን ከርማችኋል? እንደምን ሰንብታችኋል? እጅግ ካማረው ከደብረገነት መድኃኔዓለም የኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን ስቱዲዮ ለአቢላክ ቴሌቪዥን ተከታታዮች በየሳምንቱ የምናቀርበውን ዝግጅት ዛሬ ለየት ያሉ እንግዶች ጋብዘንላችኋል። እንግዶቻችን በዚሁ በደብረገነት መድኃኔዓለም የኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን የሚያገለግሉ የሰንበት ትምህርት ቤት አባላትና ዘማሪዎች ናቸው። እነሆ ከኮሌጅ ትምህርታቸውን አጠናቀው አሁን በእረፍት ላይ ይገኛሉ። በኮሌጅ ውስጥ ስላሳለፏቸው አንዳንድ ነገሮች እየተወያየን እንቆያለን። ከኛ ጋር አብራችሁ እንድትቆዩ እንጋብዛችኋለን። ተመልሰን እንመጣለን። የተከበራችሁ የአቢላክ ቴሌቪዥን ተከታታዮች ተመልሰን መተናል። በመግቢያችን ላይ እንደነገርናችሁ በዛሬው ዕለት ውይይት የምናደርገው በደብረገነት መድኃኔዓለም የኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን የበኩረ ሃይማኖት ወትሩፋት የሰንበት ትምህርት ቤት አባላት ከሆኑ ወጣቶች ጋር ነው። ወጣቶቹ በኮሌጅ ተማሪዎች ናቸው። ትምህርታቸውን ለዚህ ዓመት ያለውን ፈጽመው አሁን በእረፍት ላይ ይገኛሉ። ስለ ሕይወት ልምዳቸው፣ ስለ ትምህርታቸው፣ በአጠቃላይ ስለ አገልግሎታቸው የምንወያይ ይሆናል። ከዚህ በመቀጠል ራሳቸውን አስተዋውቀው ዛሬ ወደ አዘጋጀነው ውይይት እንሄዳለን። ሰላም፣ ስሜን ርብቃ ሰርጸ ነው። 20 ዓመት ነኝ እና I'm studying information systems at VCU as a junior. ስሜ ሳራ ኤልያስ ነው። ቨርጂኒያ ቴክ ነው መሄደው። ሜጀሬ ቢዝነስ ነው። 20 ዓመት ነኝ። ሰላም፣ ስሜ በእምነቴ አለማየሁ ነው።
19 ነኝ። የመጀመሪያ ዓመቴን ኮሌጅ BGCC ጨርሼው በጀነራል ኤጁኬሽን ከአንድ ዓመት በኋላ ወደ ታውሰን ትራንስፈር ካደረኩ በኋላ በኮሚኒኬሽን እና በፊልም ፕሮዳክሽን ደብል ሜጀር አደርጋለሁ። ሰላም፣ ስሜ ሄልዳና ሽመልስ ነው። 20 ዓመቴ ነኝ። በዩኒቨርሲቲ ኦፍ ሜሪላንድ ነው የምማረው። majoring in public health in pre-med track. ሰላም፣ ስሜ ጽጌ ሰለሞን ይባላል። 19 ዓመቴ ነው እና ጆንስ ሆፕኪንስ ዩኒቨርሲቲ ኮምፒውተር ሳይንስ እያጠናሁ ነው። ወደ 2ኛ ዓመቴ ልገባ ነው። ሰላም፣ ልደት ሳሙኤል አብራሲሳ አስጨናቂ ወደብረኩ ሸቱ እባላለሁ። ስቲቨንሰን ዩኒቨርሲቲ ነው የምማረው። 19 ዓመቴ ነው እና I'm majoring in accounting and minoring in marketing. ሰላም፣ ስሜ ቤዛዊት ጋሼ ነው። 20 ዓመት ነኝ። ዩኒቨርሲቲ ቨርጂኒያ ሄዳለሁ እና I'm majoring in human biology and minoring in data science. ሰላም፣ ቅድስት አምባቸው ነኝ። 19 ዓመቴ ነው። I go to VCU and I am majoring in biology and I'm going into my 2nd year. በጣም እናመሰግናለን። ጥሪያችንን አክብራችሁ ወደዚህ ወደ አቢላክ ስቱዲዮ ስለመጣችሁ እንዲሁም ደግሞ ስለ ኮሌጅ ህይወታችሁ ትምህርት የሚሰጥ ውይይት ለማድረግ ፈቃደኛ ስለሆናችሁ በአቢላክ ተመልካቾች ስም እንዲሁም በመላው የአቢላክ የስቱዲዮ ሰራተኞች ስም በጣም አድርጌ አመሰግናችኋለሁ። እስኪ እንዳው ቀጥታ ወደ ጥያቄዎቹ ከመሄዳችን በፊት በኮሌጅ ውስጥ ሆናችሁ እንደሚታወቀው በዚህ ደብር ተወልዳችሁ አድጋችሁ ነው ወደ ትምህርት ቤት ሄዳችሁትና ምንድነው ከዚህ ያጣችሁት ነገር ሚስ ያደረጋችሁት ምንድነው? እስኪ ከሄልዳና እንጀምር። ኦኬ ለኔ ትልቁ ነገር በጣም ምስ ማረገው I think በዓል ያከበረን ፋሲካ፣ ገናን ኢቨን ፍልሰታም እዚህ በየቀኑ ለ15 ቀን የመጣን ቤተክርስቲያን እሱን አይነት ነገር ነው ምስ ማረገው። እኔም አንድ ነገር ቢኖር በጣም ምስ ያደረኩት ከጓደኞች ጋር ብቻ መሆን ሳይሆን ከኩያዎቼ ጋር አብረን አንድ ነገር ስናጠናቀቅ ያ ነው በጣም የናፈቀኝ። ምክንያቱም ትምህርት ቤትም ከቤትም ሆነ ቤተክርስቲያንም ማክበር ከቤት ሆነ እና በቃ አብረን አንድ ነገር አንድ አላማ መኖር ነው በጣም የናፈቀኝ። እኔ ነገር በጣም የናፈኩትን መዝሙር መዘመር ነው። በዚህ ጊዜ ኮሮና ምናምን ስለመጣብን እሱን በጣም ናፍቆኝ ነበር። As Lidet said, በቃ መዝሙር ለመዘመር በጣም እወዳለሁ እና ኮሮና since it came በቃ አንድ ዓመት ነው since I was here, so በጣም ናፈቀኝ እና አገልግሎት to serve ለእግዚአብሔር I really miss that. I would say one thing I do miss is like the environment here. It's always positive. Everybody's loving each other, so that's one thing I do miss. I do miss singing mezmor and like what I said, the holidays, everything. Like, yeah. That's a good. Yeah, እሁድ እዚህ ስንመጣ ያው ብዙ ነገር ምስ የሚደረግ አለ። አንዱ ነገር ደግሞ like እዚህ like መቅደስ ውስጥ ሆኖ መጸለይ ያው ሌላ ቦታ ማታገኘው ነው እና ያው እሱ ሲቀር ያው ደስ አይልም። Same as Heldana, I do miss celebrating the holidays at church. I miss going to Kadase in person, and I miss singing Mezmor as well. በጣም ጥሩ። እንግዲህ በእርግጥ በዚህ አንድ ዓመት ውስጥ ዓለም በወረርሽኝ ተጨንቃ ብዙ ነገር ተምረናል። በእርግጥ እንደናንተ ላሉ ክርስቲያኖች፣ አገልጋዮች፣ ዘማሪዎች ከቤተ ክርስቲያን ሕይወት ተነጥሎ መኖር ማለት ከባህር ውስጥ እንደወጣ አሳ የመሆን ያህል
ሆኖ እንደሚሰማችሁ ገምታለሁ። እንደዛም ነው ማምነው። ቢሆንም እግዚአብሔር ለሁሉም ነገር እንግዲህ ምክንያት ስላለው በዛ ውስጥ ብዙ ነገር ተምረናል ብለን እናስባለን። እንዳው በዚህ በወረርሽኝ ጊዜ ለየት ያለ የተማራችሁት ነገር በፊት ማታስተውሉት አሁን ያስተዋላችሁት ነገር አለ? ለኔ ከኮሮና በፊት ስለ ጤንነቴ ምናምን ብዙ ጊዜ አልነበረኝም እና since we were locked inside of our houses and I was able to focus on my mental health and really further help myself and connect with my family more. እኔ ደግሞ I think አበሻ ሆነን ትልቅ ቤተሰብ ሁላችን ትልቅ ቤተሰብ አለና ምንም አይመስለንም ግን like ከአንድ አመት በላይ ሆነ አሁን ቤተሰብ ሳንታይ ምናምንና it made me understand how much I need family and my friends and how much I love them. So አሁን በደንብ አስባለሁ አሁን ስንገናኝ በጣም እግዚአብሔር ይመስገን እላለሁ ለዚህ ስላደረሰን። ሞራይ እንዳለችው ብዙ ነገሮች አሉ like for granted የምንወስዳቸው እና like የሰው ግንኙነት በጣም ትልቅ ነገር ነው በህይወታችን ውስጥ እና በኮሮና ጊዜ ደግሞ በተለይ ያንን እንድንረዳው አረጋን። ልደት እንዳለች what she said I learned a lot about, as Tsege was mentioning as well, the importance of our health and it's something that we are very blessed and thankful to have, and just having a house, having the food, the fact that our parents still get to work, because that was a major thing that impacted many families for COVID. So just appreciating that and just life as is. Like everyone said, like before COVID started, nobody, like we took everything for granted. Like we didn't see everything in the perspective like we see now. Ever since COVID started, how everyone was locked down, like everyone's eyes open, like we see like, oh, like millions of people were dying, like so it's like, oh, like start telling your family like I love you, or just hanging out with them more. And like Lidet said, mental health, that did take a big toll on everyone, and like staying in for those 6-7 months actually helped everyone, like focusing on yourself. And አንድ ነገር ቢኖር የተገነዘብኩት ይሄ ወረርሽኙን በጣም ቀስ ብዬ ሳየው ወደ towards the middle of the quarantine አንድ ነገር በተለይ perspective ነው ያየሁትና ህይወታችን እንዴት አጭር እንደሆነችና ብዙ ነገሮችን like እንፈራለን like ለማድረግ ምናምንና በቃ ልክ ቤት እንደ ተታሰርን ጊዜ ያን ጊዜ ነበር ለምንድነው ያንን ነገር ያላደረኩት ምናምን የጠያየኩት ራሴንና just to take risk የመትፈሪውን ነገር መድፈር ምናምን መስራት ምንም አይነት like there's a quote, the only thing to fear is fear itself, እና ያንን ነው በደንብ የተገነዘብኩት እና እግዚአብሔር ፈቃዱ ከሆነና ይሄ ነገር ካለፈልን በኋላ ያንን አጠናቅቀዋለሁ። በጣም ጥሩ ሳራ። ለኔም I think corona, even like being ትምህርት ቤት ውስጥ one thing like it was very taken for granted, like family, church, like ሁላችንም like being together. Before, like we would never consider it, like minim, like we wouldn't think about it a lot. But now even corona, like being at school, it's like it's a big part of like who we are. I agree with Bemnete. Before corona, we were just living normally, but afterwards it really puts you in perspective of how life can change, and it really shows you what you should be grateful of and makes you put your priorities first. እጅግ በጣም አመሰግናለሁ። እስኪ አሁን ወደ ኮሌጅ ህይወታችሁ ከመምጣታችን በፊት በአገልግሎት ዙሪያ እስኪ ትንሽ እናውራና
ብዙ ወላጆች እንዲሁም ደግሞ ወጣቶች ቤተክርስቲያን ማገልገል ወይንም ሌላም ቦታ ማገልገል ከልጆች ትምህርት ጋር ሁልጊዜ ይደራረብና ትልቅ ጭንቀት ይፈጥራል። ጊዜም ስለማይኖር ልጆች በትምህርታቸው ወደ ኋላ ይቀራሉ፣ ይሰንፋሉ ብለው ያስባሉ። በዛ ምክንያት ልጆቻቸውን በመንፈሳዊ ሕይወት እንዲያድጉ እንዲኖሩ ለማድረግ ትንሽ ዳተኝነት ይታያል እና እናንተ እንዴት ነው ቤተክርስቲያን ውስጥ ስታገለግሉ? እንግዲህ ሁላችሁንም እንደማውቀው ከልጅነታችሁ ጀምሮ ቤተክርስቲያን ታገለግላላችሁ፣ ትዘምራላችሁ። አሁን ደግሞ ሰንበት ትምህርት ቤት ከገባችሁ ብዙ ዓመት ሆኗችኋል። ይህን ሁሉ ዓመት በሰንበት ትምህርት ቤት ስታገለግሉ በትምህርታችሁ ደግሞ አብዛኞቻችሁ እንግዲህ በጣም ጎበዝ ተማሪዎች እንደሆናችሁ አውቃለሁ። አሁን ደግሞ ኮሌጅ ናችሁ፣ ወደፊት ደግሞ ትልቅ ራዕይ ያላችሁ ናችሁ። እንዴት ነው ቤተክርስቲያን ውስጥ ማገልገል ትምህርታችሁ ላይ ጫና ይፈጥራል? የፈጠረው ነገር አለ? ያንንስ እንዴት አድርጋችሁ ነው የምታስተካክሉት? በእምነቴ እኔ አው ትንሽ ሰዓት እንደሚሻማ ቃለው በቤተ ክርስቲያን መገኘት ምናምን ትንሽ ሰዓት ይሻማል። ግን ይሄ ያ ልዩ ሰዓት ይመስለኛል ትንሽ፣ ምክንያቱም አይናችንን ይከፍተዋል። there are morals ያስተማረኝ ነገሮች አለ ቤተ ክርስቲያን እና ያንን ማወቅ I think በጣም አስፈላጊ ነው ትምህርቴን ራሱ ለማጠናቀቅ። ምክንያቱም አንዳንድ values and standards that I have ከቤተ ክርስቲያኔ ነው የመጣው እና ያንን ባልይዝና በሄድ ትምህርት ቤት ያው ስኬታማ ስራ ሊኖረኝ ምናምን ይቻላል። ግን ጥቅሙ ምንድነው? ሃይማኖቴ በደንብ ጥብቅ ካልሆነ። በጣም ጥሩ። ያ በሃይ ስኩል ያለው ያው ብዙ ስራ አለ፣ ደግሞ አገልግሎትም ብዙ ሰዓት ይወስድብናል። አንዳንዴ ስናጠና መዝሙር ወይም አረብ እዚህ ለማጥናት ስንመጣ ግን ባላንስ ማድረግ አለብን። የሆነ አሁን ለምሳሌ ኔክስት ቢኖር ወይም የሆነ በጣም መዘመር የምንፈልገው መዝሙር ቢኖርም ፈተና ካለን ወይም ብዙ ስራ ካለን ያልጨረስነው ያንን ማስቀደም አለብን። ለምን ያ ያልፍብናል ካልሰራን እና ያ በእውነቴ እንዳለችው ሃይማኖት ሳይኖር ምንም ትምህርት ጥቅም የለውም። ግን በዛ ላይ ባላንስ ያደረጋችሁ መስራት ጥሩ ነው። በጣም ጥሩ። እስኪ ደግሞ ከሳራ ደግሞ ለእኔም I think ጥሩ structure እና time management አስተማረኝ and I think እንደ በእምነቴ እንዳለችው morals እዚህ when we grew up here, it taught us right from wrong and fearing God. And now going to college, you always think you just kind of have a fear of God, of course, from growing up here kind of. Heldana? I think ቤተክርስቲያን ለመምጣት የሚፈልጉ ለማገልገል የሚፈልጉት time management ነው ትልቁ ነገር። I know እኛ ስንጀምር we were maybe 9 ዓመት ምናምን 10 ዓመት እና it was ከባድ ነበረ ትምህርት አለ ልጅ ሆነሽ you want to be a kid social life ምናምን አለ ግን it really እንደ ሳራ እንዳለችው time management ያስተምራል። ከዛ ኮሌጅ ስትሄጂ you know how to manage your time way better. I think prioritize ለማድረግ ለቤተክርስቲያን ለሃይማኖቱ ለኔ ትልቁ ነገር it gave me time. It made me have time for God. I would tell myself ለዚህ መዝሙር እሁድ መዘመር ስላለብኝ በዚህ ሰዓት እንደዚህ አጠናለሁ እንደዚህ አደርጋለሁ ስል በዛውም እግዚአብሔርን ያመሰገንኩኝ I'm getting closer to God እንደዛ አይነት ነገር ሆነ። It's no one's forcing you, so it's on my part it was hard at first. When I first started, it was hard. It was hard managing both of them.
But once you get used to it, you'll like know like, okay, yes, I have to study this for my mesmer. Or like that's what helped me like when I started my first year, like, oh, like okay, like when I was obviously before I came to college, like I'd be like, okay, yeah, I have to study this mesmer for at least 2-3 hours. So it's like now when I go to college, okay, I have to study this for 2-3 hours. It's like you have to like manage your time or put your priorities first, because if you don't, then like everything will fall apart. Like, yeah. ሁሉም ሰው እንዳለው organization and prioritization is the most important thing. When we are able to achieve that and able to handle how to organize and prioritize everything we need to do, then we will become good in whatever we're trying to achieve. Whether that's within church, coming to church, or in school, the most important thing is to be able to prioritize and organize. Growing up, Bete Christian Wust, one thing that you learn how to do is not only like to serve inside the church but outside the church. So you tinishu nagar, like praying before you eat, praying when you get up, when you sleep, those kinds of things. Like that's how you can continue to practice your faith outside of the church. And one thing that I also learned was the importance of Bakai Mitzvah Kedus, to read that as much as you can, because you're staying in tune with God and you're kind of reaffirming yourself in your relationship and strengthening it as you do so. የተከበራችሁ የአቢላክ ቴሌቪዥን መርሃ ግብር ተከታታዮች በመከታተል ላይ የምትገኙት የበኩረ ሃይማኖት ወትሩፋት የሰንበት ትምህርት ቤት ተማሪዎች ከኮሌጅ ተመልሰው በዚህ በስቱዲዮ ውስጥ ያደረግነውን ቆይታ ነው። ይህ የአቢላክ ቴሌቪዥን መርሃ ግብር ከመምህር ዶክተር ዘበነ ለማ ጋር ነው። ዝግጅታችን ይቀጥላል። በጣም ጥሩ። እንግዲህ በአጠቃላይ የነገራችሁኝ ህይወታችሁን በቤተ ክርስቲያን ዙሪያ ማድረጋችሁ ቤተ ክርስቲያንን እንደ ማዕከል ወይም አገልግሎታችሁን እንደ ማዕከል አድርጋችሁ ሌላውን ህይወት በዛ ዙሪያ ነው የምታረጉት። ያን ማድረጋችሁ ደግሞ ከእግዚአብሔር ጋር የበለጠ ጊዜ እንዲኖራችሁ፣ ከእግዚአብሔር ጋር እንድትቀርብ እንድትሆኑ፣ ጸሎት እንድታረጉ፣ እንድትዘምሩ እንዲሁም ደግሞ ጊዜያችሁን እና ቅደም ተከተል በማውጣት መቅደም ያለበትን ነገር እያስቀደማችሁ በልጅነት ይሄን ሁሉ እንድትማሩ ረድቷችኋል ማለት ነው። አገልግሎት በደንብ ሰዓትን እያከበሩ ከተሰራ ከሌላ ነገር ጋር ወይም ከቤተ ክርስቲያን አገልግሎት ጋርና በተለይ ወጣቶች ከትምህርታቸው ጋር እንዲያውም ያግዛል፣ ስትራክቸር ይሰጣል እያላችሁኝ ነው። ታይም ማኔጅመንት ወይንም የጊዜ አጠቃቀምን በጥሩ ሁኔታ በልጅነት መማር ይቻላል እያላችሁ ነው። በጣም አመሰግናለሁ። እስኪ እንግዲህ አሁን እናንተ ዋናው እንግዲህ ዛሬ የተገናኘንበት ስለ ኮሌጅ አንዳንድ ነገር ለመነጋገር ነውና ኮሌጅ ከመሄዳችሁ በፊት ስለ ኮሌጅ የሰማችሁት ነገርና ኮሌጅ ከገባችሁ በኋላ ያገኛችሁት ነገር ተመሳስሏል? ምን ሰርፕራይዝ አደረጋችሁ? ምንስ ያላገኛችኋቸው ነገሮች አሉ? እስኪ በእምነቴ ጀምሪ። ለኔ ተነግሮኝም ነበር ኮሌጅ ሳልገባ በሁሉም ሰው የነገረኝ get ready, you're on your own ምናምን ይሉኝ ነበር። ግን ያው ኮሌጅ ነው ከባድ ይሆናል ትንሽ ጠብቄ ነበር። ግን ከገባሁ በኋላ ነው የእውነት የገባኝ። you're on your own ማለት you are your own teacher, you are your own therapist, you are your own planner, you are your own financial advisor ምናምን ሁሉንም ባንዴ ኃላፊነት ሲሰጥ በጣም stressful ያደርጋል። እኔ የእውነት ሰው ሁሉ ነግሮኝም ትንሽ ያው ኢንዲፔንደንስ ይኖረኛል ብዬ ጠብቄ ስለነበረ ግን ከገባ በኋላ ነው በደንብ የገባኝ። ምክንያቱም አንተ ራስህ ለክላስ ሬጅስተር ካላደረግ ማንም የሚያደርግልህ የለም። ካልከፈልከው ማንም የሚያደርግልህ ያው ምንድነው የሚባለው ኃላፊነት ይሄ ነው ማለት ይመስለኛል። የኮሌጅ ሪስፖንሲቢሊቲ ባንዴ
ይደረግብሃልና ያ ለዛ ዝግጁ አልነበርኩም ግን ያው ራሴን አስተማርኩ and I adjusted my life, my schedule to that. በጣም ጥሩ። እስኪ ርብቃ In a college salhed befit, I was told about discipline and how if you didn't have any discipline, you're not going to do well. Just because, just like Bemnete said, it's all about, you know, telling yourself to do your homework, getting up, doing everything on your own. So if you really don't put effort into anything, you're not going to do well. So it's just about being disciplined, about your schoolwork and mental health too. Just like they said, I think a lot of people always said to, like, you have to, like, prioritize yourself, I think, because there's going to be a lot of distractions and a lot of things that I guess you shouldn't be doing. And you always have to, like, not succumb to peer pressure or anything like that. And I think that you have to have your, like, priorities straight, and whether that's school, family, God, all of that, and just make sure you know who you are before you get there. And if that changes, that's okay, but just make sure you're on the right path. I think ለእኔ ትልቁ ነገር ሰው ያለኝ like cousin ምናምን ሳናገር ከኔ በፊት graduate ያደረጉ they said it's so fun, like it's just fun. ሁሉም ነገር fun ነው. Like they didn't really talk about how hard the classes were and how like you have to time management ሲባል like you know ሲባል ቀላል ነው, but actually doing it, because high school ብዙም አልተማርም. like class እንሄዳለን እንደዚህ we're told በዚህ ሰዓት እንደዚህ ነው, በዚህ ሰዓት እንደዚህ ነው. So እዛ ስትሄድ you're on your own. They don't talk about how they were just saying, you know, it's where you live your life, you know, you find yourself, and not, it's true, like it is fun, but seram kabad no, classroom kabad no. And I think more if we would talk about how much it's normal to struggle, you know, it's normal, it's hard, it's not easy, but yeah, understandable. በጣም ጥሩ። እስኪ ቤዛ አንድ ነገር, and specifically ወንድሜ, he told me before I went to college, you know, it's okay not to be perfect. You know, ሁላችንም, I know we're all very competitive, smart people, and ትምህርት ቤት we've learned how to do well in high school. Then what we learn in college is completely different. It's completely new world. And as Mudai, as Sarah was saying, time management is key. And in time management comes how you study for exams, how you really how you time yourself so that you know you can do well. Again, when you get to college and you don't do well, and I know personally, tinish perfectionist name. I'll get very upset when I don't do well. Again, I've learned in my 2 years that, you know, it's okay not to do well. You learn from your mistakes. Like your mistakes should be a tunnel for how you can succeed next time, not something that should be considered a drawback. I just learned that very well going to school, that it is okay not to get A's all the time or B's all the time. While it of course is encouraged, it's not something that you should think is the end of the world if you don't get that. ለእኔ ሃይ ስኩል ሆኜ በጣም እናቴ 4 ዓመት ብቻ ሰርተሽ ኮሌጅ ስትገቢ ቀላል ነው ትለኝ ነበር እና በቃ 4 ዓመት ሰርተሽ ይቀልሻል ምናምን ትል ነበር። ግን አሁን ኮሌጅ ገብቼ አልቀለለኝም። ያ እሱን ኮሌጅ ብዙ ስራ አለው ግን ያው በሂደት ትማራለህ። ልደት ብዙ ዘመዶቼ የነገሩኝ ስለ ፈተናው ነው፣ ስለ peer pressure and being able to say no. And I didn't realize how big of a deal that was until I got there. College ስገባ በጣም ኖቲስ አደረኩት። የተለያየ ፈተና ይመጣልብን እና በእግዚአብሔር ማመን በዚህ church, since I grew up inside this church, I was able to overcome a lot of the tests that was brought to me. And yes. ቅድስት
One thing I would say is like a lot of my family and friends would say like, oh, college is really hard. Like nobody's gonna help you. Like you're on your own and all that. But when I really started entering college, like that's when you really see it. Like no one helps you. Like your professors don't tell you, oh, turn your assignment in. Like if you don't turn it in, it's a 0. Like you don't. There's no second chances. Like and especially since COVID started, a lot of the classes became very, very hard. Like you're doing it on your own. You're teaching yourself. So it's like that's one thing I really wish I knew before. Like oh, like you're actually on your own. Like everybody said it was like, oh, it's a joke, but it's not a joke. You're really on your own, and it's like you have to learn like to do everything on your own, like starting to be more independent, have your responsibilities straight, like before you can have fun, like to have your school straight, to focus on everything before you can do whatever you want. በጣም አመሰግናለሁ። እስኪ እንግዲህ ነካ አድርጋችሁታል። በእርግጥ ኮሌጅ ውስጥ መጀመሪያ ከውጭ የምንሰማው ደስ የሚለውን በጣም የሚስበውን በራሳችን ለመቆም ራሳችንን ችለን ለመግባት ለመውጣት ከወላጅ ቁጥጥርም እንዴት ነው ይሄንን ዓለም ራሴ ሄጄ ልቋቋመው እችላለሁ ወይ? 18 ዓመት ሞልቶኛል። አሁን ሙሉ ሰው ነኝ፣ ሙሉ ሴት ነኝ። ስለዚህ ሁሉንም ነገር ማድረግ እችላለሁ። ወላጅ አያስፈልገኝም ወይንም ሌላ ሰፖርት ሲስተም አያስፈልገኝም ብለን በራሳችን እንቆም ይመስለንና ከገባን በኋላ ግን አንዳንድ ፈተናዎች ሲኖሩ ማዬ አባዬ ቢኖሩ ጥሩ ነበር ግን አሁንም ወጣዋለሁ የሚል እንደዛ አይነት ጥንካሬ ከውስጥ ያመጣል። ያንን ነው የገለጻችሁልኝ። ከውጪ ሲታይ ቀለል ያለ የሚመስለው እናንተ ግን ገብታችሁ ስታዩት ከበድ እንዳለ ነው። ስለዚህ እንግዲህ የአቢላክ ቴሌቪዥን ተከታታዮች ወጣቶች ካሉም ሁለቱንም አጣጥመው ከበድ ያለውም ነገር ይኖራል፣ ጠንከር ያለውም ነገር ይኖራል። እንዲሁም ደግሞ ከውጭ የምትሰሙትም የምታዩቸው ነገሮች ያጋጥሟችኋል ማለት ነው። በጣም ነው የማመሰግነው። እስኪ እንግዲህ ይሄንን ካነሳን ዘንድ ቅድም ልደትም ጠቀስ አድርጋው ነበረ። በኮሌጅ ውስጥ በጣም ብዙ ፈተናዎች አሉ። በጣም ብዙ ፈተናዎች አሉ። እንግዲህ እንደምታውቁት በኮሌጅ ውስጥ የምትገናኙት ከብዙ አካባቢ የተሰበሰቡ ተማሪዎች፣ እናንተ አሁን የምትማሩት አሜሪካ ውስጥ ስለሆነ ከተለያዩ የአሜሪካ ስቴቶች ከተለያዩ የአሜሪካ ካውንቲዎች ያሉ ተማሪዎች በአንድ ላይ ይሰበሰባሉ። እነዛ ሁሉ የተለያየ አይነት ባህሪ፣ የተለያየ አይነት አመለካከት፣ የተለያየ አይነት ሞራልስ፣ የተለያየ አይነት ቫልዩስ ይዘው መጥተው አንድ ቦታ ላይ የሚሆኑበት ነውና ብዙ ቻሌንጆች፣ ፈተናዎች አሉ። የእናንተም አይዴንቲቲ፣ ሞራልስ፣ ቫልዩስ እንዳሉ ሆነው የእናንተ የምትከተሉት ሃይማኖታችሁ አለ፣ የምታምኑት እምነት፣ የተቀረጻችሁበት ኢትዮጵያዊነት፣ እነዚህ ሁሉ አንድ ላይ ሆኖ እስኪ እንዲያው ኮሌጅ ውስጥ ምን ፈተና ነው ያጋጠማችሁ? እስኪ አንዳንድ የራሳችሁን እንዲያጋጠመን የምትሉት ሌሎችም እንዲማሩበት ብናነሳ እስኪ። Okay, one thing that I noticed from everyone has different backgrounds, of course, so you can't expect everyone to have the exact same morals as you. So I think just saying no to certain things that aren't exactly what we grew up with, like in the church, and I think just saying no to things like that, and just choosing yourself and of course the way of God, I think. Yeah, I think going off of what Sarah said, since everyone is different, everyone is going to have different beliefs, and with coming in different beliefs, you need to respect everybody's beliefs and opinions. There are going to be people in college that you meet that might say something that is against your religion and not what we've learned here, love thy neighbor as love thy neighbor. And it's a matter of understanding that not everyone is going to respect or understand your morals, and that is okay. And that's something that shouldn't be, you shouldn't react with hostility or animosity. It should be something that you love them for who they are, and not, but of course stand for yourself as well. Okay, so one thing I feel like I overcame was being apart from my family, because it went from when we were in lockdown, spending time with my family 24/7 for 6-7 months, which I got very close to both of my sisters,
and then splitting ways where my sister's at home and I'm at college. That was very hard, but after a few months you start to get used to it, or like you start to get used to it and you find a way to see each other, you find a way to still communicate and still like stay together, and yeah. Any and like ትልቅ ነገር የሆነብኝ በዚህ አመት ኮቪድ ስለመጣ ቤት ነበርኩኝ ግን ከሱ በፊት ካምፓስ ላይ ሆኜ አንድ ትልቁ ፈተና ለኔ ጾም ነበረ because already ከፍለሃል dining plan እና እዛ የሰጡህን ምግብ ነው መብላት ያለብህ so I had to find በዛው በሰጡኝ ነገር ለጾም የሚሆን ምግብ or እናትና አባቴን ከቤት አንዳንድ snack እንዲያመጡልኝ ክላስ የሄድኩኝ እንዳይደክመኝ እንደዛ አይነት ነገር so I think አለ ፈተና ብዙ ግን there's always like a way around it. There's always a way to fix it. ልደት አንድ በጣም ትልቅ ፈተና ብዙ ሰው የሚጋጥመው ስለ underage drinking, alcohol, parties and drugs. college ስንገባ ሁሉም ሰው እንዳለው የተለያዩ ሰዎች meet እናደርጋለን and all of their morals are different. So when we encounter these type of people, we have to be able to stand our ground, remember our faith, and be able to say no to all these fatanas that we come across. Because as we know, it is against our religion. So that's something that I feel like a lot of people go through when they're in college. I think at least experience የመጀመሪያ አመቴም ከቤት ስለሆነ ያን ያህል campus life ምናምን experience ገና ባላደርግም አንድ ነገር ያየሁት it was እኔ environmental based student ነኝ ያ ማለት በቃ ከሌላ ሰዎች ጋር ከሌላ እኩያዎች with your peers ምትሰራ ነህና I like to surround myself with people who inspire me to achieve my goals and ያ ሲነጠቅብኝ ሰዎች ምናምን ካጠገቤ በቃ ሞቲቬሽኑ ራሱ አጣሁ like ያው መኝታ ቤቴ ትምህርት ቤቴ ሆነ እና ያ ራሱ just trying to find like ትናንሽ goals to do today. Okay, ዛሬ ይሄንን አድርጌ በቃ ጥሩ አድርጌያለሁ ምናምን ለማለት ያ ሁሉ motivation it's just በትናንሾቹም ነገር ራስህን reward ማድረግ አለብህ because ትናንሾቹ ነገሮች ወደ ትላልቅ ነገሮች lead የሚያደርግህና ያንን challenge ብቻ ነው ያጋጠመኝ at least this year ምክንያቱም ከቤት ስለሆነ የተማርኩት so አሁን ጾም ብዙ ጊዜ ሰው ይጠይቀኛል ለምንድን ነው የማትበይው like ባለፈው በልተሽ ነበር ምናምን ብሎ ይጠይቁኛል እና እሱን like ለመመለስ አንዳንዴ like ሰው በቃ በጣም ብዙ ጥያቄ ያበዛል እና እኔ መመለስ ያው አለብኝ እና መልሳለሁ ግን like ያው አይገባቸውም እና ሳይገባቸው ሲቀር አንዳንዴ ከባድ ነው like ከሰው ጋር ለመግባባት ግን like ያው ጥሩ ሰው ከሆነ ያንተን እምነት ያንተን ሃይማኖት ማክበር አለበት so እንደዛ አይነት ጓደኞች መፍጠር ነው ይህ የአቢላክ የቴሌቪዥን መርሃ ግብር ከመምህር ዶክተር ዘበነ ለማ ጋር ነው። ዝግጅታችን ይቀጥላል። ወደ ቀጣይ ጥያቄዎቻችን እንለፍ። እንግዲህ ስለ ኮሌጅ ያወራን ይገኛል እና አንዳንድ ፈተናዎችን አንስተን እየተወያየን ነበር። ከዚሁ ጎን ለጎን በተለይ ኮሌጅ ውስጥ ያላችሁ መንፈሳዊ ህይወት
ከኮሌጅ ትምህርት ጋር እና ቀደም ብሎ ደግሞ ከነበራችሁ መንፈሳዊ ህይወት ጋር ስታነጻጽሩት እንዴት ነው መንፈሳዊ ህይወትና የኮሌጅ ትምህርት እንዴት አርጋችሁ ነው አብራችሁ ለማስኬድ የቻላችሁት? አይከብድም ወይ? እሁድ ላይ we come here to praise God. We have a certain day that we dedicate to praise the Lord, pray, መዝሙር ለመዘመር ሁሉም ነገር ለእግዚአብሔር we do here. And now we're constantly told pray every day. We pray with our family. Again, college sıned, you're away from everybody. Like when you, not only are you balancing school life, you're balancing family life. Like in the event of loss of a family member or something were to happen, you don't have your family to just go to the next door and be with. You have to, we learn that when no one is there, you have God. God is there before anybody. And አንዳንድ ጊዜ like whenever I was stressed or if something had happened in my family, እኔ የመጀመሪያው ነገር like one thing I do is I pray. I really, it calms me down because that's how I dealt with my stress before college. Again, I think that kind of heightened in college when no one was around you to tell you to do that. It was kind of an instinct that it became an instinct. Going off what Beza and Hildana said, that's very much what I've done. Like, I feel like since I've entered college, I have gotten so much closer with God. It's like before turning an assignment or just waking up in the morning thanking God, like I woke up another day, or just like anything. Like if I have like a problem, like I'm not going to tell my friends first. The person I go to is God. If I have an assignment that I don't know if I did well, or a class I know I didn't do good in, like I pray to him like, oh, like everything will be okay at the end. Like if I do get a bad grade, it's what it happens, but it's like the first person I always go to is God. And that's like one thing that stuck around with me since I've been coming to church, like for as long as I've known. Like that's the first thing, like it's instinct, like what like Beza said. Sometimes college does tend to like test your faith, but other times it really does push you towards God. And yeah, I think that's like, people say like, oh, your morals will be tested in college, you're gonna get distracted, you might stray from your faith, but most of the time when you're stressed out, you will rely on God. And yeah, I think it's possible to balance your spiritual life and college life. It's definitely possible. በጣም ጥሩ። እንግዲህ በኮሌጅ ውስጥ መንፈሳዊ ህይወትን የሚያውኩ ብዙ ነገሮች ቢኖሩም አሁን እናንተ እንደገለጻችሁልኝ እንዲያውም ኮሌጅ ውስጥ ስትገቡ የበለጠ ወደ እግዚአብሔር መቅረብ በፊት በህብረት የምትጸልዩት የነበረው አሁን ከእግዚአብሔር ጋር በግላችሁ ጸሎት እያደረጋችሁ እንደ ጓደኛ እንደማውራት ሲጨንቃችሁም ወደ ጓደኛ ከመሄድ በፊት ወደ እግዚአብሔር ሁሉንም ነገር እንዳውም አሁን ይሄ መንፈሳዊነታችሁን የበለጠ አጠንክሮታል ማለት ይቻላል ኮሌጅ ማለት ነው። ይሄ በጣም ደስ የሚያሰኝ ነው። እስኪ ከዚህ በመቀጠል ደግሞ ኮሌጅ ከመሄዳችን በፊት ይሄንን ነገር ብናደርገው ጥሩ ይሆን ነበር፣ ሳናደርገው አልፈነው ይቆጨናል የምትሉት ነገር አለ? ለሌሎቹም ትምህርት እንዲሆን ይሄንን ብታጫወቱ ነው። ይሄ ነገር ቢደረግ ወደ ኮሌጅ የሚሄዱ በተለይ አሁን በዚህ አመት ወደ ኮሌጅ ሊሄዱ ላሰቡ እንዲሁም ደግሞ 12ኛ የሁለተኛ ደረጃ ትምህርታቸውን ሃይ ስኩል ለጀመሩ እንደ ትምህርት እንዲሆን ይሄንን ነገር ብናደርገው ጥሩ ነበር የምትሉት ካለ እስኪ ከጽጌ ልጀምር። አንደኛ ነገር ትምህርት ቤት ሃይ ስኩል ስትገባ ብዙ ሰዎች ግሬዳችሁ ላይ ፎከስ አድርጉ ይባላል። ግን ከግሬድም ውጭ ብዙ ነገሮች አሉ ኮሌጅ የሚያዩት፣ ለምሳሌ ክለብ ወይም ቮለንቲር እና ያንን ስትገቡ ብትጀምሩ ወደፊት ላይክ የትምህርት ስራችሁ የጨመረ ሲመጣ ይቀላችኋል። ላይክ ሁለቱንም ለመያዝ በደንብ ላይክ ክለቦች ምናምን አንደኛ ታይም ማኔጅመንት ያስተምራችኋል፣ ሁለተኛ ደግሞ ሊደርሺፕ ስኪልም ልታገኙ ትችላላችሁ ከእንደዛ አይነት አክቲቪቲዎች። ስለዚህ እሱ ነው የምመክረው። How you study, figuring out how you study. ለኔ በማንበብ ነው በመስማት ነው
በመጽሐፍ ነው እንደሱ አይነት ነገር እና እኔ ሳላቅ ነው የገባሁት ዝም ብዬ ኮሌጅ እንደ ሃይ ስኩል መስሎኝ I just went in there and then በመጀመሪያው ሴሜስተር እሱን ነው ያጠፋሁት ሰዓት trying to figure out እንዴት ነው በደንብ እንደዚህ በዚህ መንገድ ስተዲ ካረኩኝ በደንብ ነው የሚገባኝ ማቴሪያሉ ምናምኑ so ትልቅ ነገር እኔ የምለው find out እንዴት ስተዲ እንደምታደርጉ I actually agree with everything Hildana said. One thing you need to like learn is how you're going to study your stuff. Like if you don't know how to study, that's one thing you're going to have trouble with. That's one thing I did have trouble with first semester. With one of my classes with chemistry, I didn't know how to like study. Like I didn't understand any of the assignments. So it's like I wasn't as serious with the class. And like at the end, I mean, I did do well, but it's like at the end, like you're putting more work on yourself. And it's just like if you learn how to pace yourself and if you like are serious about it, because like in high school most people weren't serious about their classes, like oh like we'll do it later but when you get to college it's like there's no like okay we'll do it later. It's like you have to do it now. It's like you have to put if you don't put effort in, it's like nothing's gonna work out. So it's like how you study is one thing that like I wish I knew before going into college. Any and something that I wish I knew before starting college. Personally, any community college, no, you had good Prince George's County Community College, and now I'll be transferring to Towson University. And now, Sigaba, yao, general education, no major matter go, just general class, which sign up required yet at being in Manaman, sign up at the Galo BA. No, you got Bahut, and now yao, counselor got coach BA. ነው ያ ስኬጁልን ቢልድ ያደረግነው እና ከአንድ አመት በኋላ ከአንድ አመት ሳይሆንም sorry one semester after I finished my winter semester when I was signing up for my spring classes ከዘኔ ጋር ሳወራ ነበርና እና የሚቀጥሉ ክላሶችሽን ገና መራርጠሻል ምናምን ስትለኝ አዛይቃ ያው ሪኳየርድ ያተደረጉብኝ እና ቆይ ግን ታውሰን ሪኳየር የሚደረግልሽ ምናምን የለም ክላስ ስትለኝ አዛይቅ እንዴ አለ እንዴ ምናምን ያንን ሳላውቅ ነው የገባሁት። ምክንያቱም ክሬዲት ምናምን ኮሌክት ማድረግ ብቻ አይደለም I have to plan ahead. I have to because የመወስዳቸው ኮርሶቹ አንዳንዱን የወሰድኩትም ቢሆንም ክሬዲቱን ባገኝም ታውሰን ያው በኋላ ትራንስፈር የማደርግበት ዩኒቨርሲቲ ካልተቀበለልኝ ምንም ክሬዲት አይኖረውም እንደገና ያንን ክላስ እወስዳለሁ እዛና ምንድነው ከፒጂሲሲ የሚቀበሉትን ምናምን ቁጭ አደረገችኝና አሳየችኝ እንዴት ጠቃሚ የሆኑት ክላሶች ሬጂስተር ለማድረግ እንዴት እንደሚደረግ አሳየችኝ። አስተማሪም አመራርጠህ ነው just ዝም ብሎ በደንብ የምትግባባው አይነት አስተማሪ ጋር ሳይን አፕ ማድረግ እንዳለበት ምናምን ያ ሁሉ አሁን I'm glad to say በእርሷ እርዳታ I am taking all classes that will be accepted at Towson እና just የሆነውን ያልሆነውን ምናምን register ማድረግ ሳይሆን it's just you have to plan ahead and you have to think አሁን ዛሬ የማደርገው ነገ ይጠቅመኛል ወይ ምናምን ያንን ባውቅ ኖሮ ያ አመት ዌስት አይደረገብኝም ነበር። When we in high school you do get stressed, but in high school it's a different kind of stress because not only are you balancing your school life but you're balancing how to take care of yourself without anybody telling you. And in high school, the way that I dealt with my stress was spend time with my family. And Beta Christian like that was also my way of breaking away from my stress. Good college boost, you know, Lida brought up how the importance of your mental health, and as college you know it could get very overwhelming very quickly, and you might not be able to understand how to first deal with it, and not just learning the ways that of how to balance, like just giving yourself a 5-minute break or exercising or taking a walk, just giving yourself that mental break away from school. Because if you know, Abatein Abin Gashe, he always used to tell me, you know, without your mind and now without a positive
like mental state, you will never get anywhere. And it's very important to know how to handle that, but also without getting distracted. Like not saying, let me go hang out with my friends as my form of a break, because that can seem as a form of a distraction and you might get you even more stressed. But just knowing how to prioritize yourself, but really prioritize yourself, knowing how you work, knowing what you need for yourself to take breaks and to succeed overall in college. በተለይ በሚቀጥለው አመት ወደ ኮሌጅ ለሚገቡ ወይም ከዛም በኋላ ለሚገቡ መንፈሳዊ ህይወታቸው ከኮሌጅ ህይወታቸው ጋር አብሮ እንዲሄድ ምንድነው የምትመክሯቸው? አንደኛው ነገር መጸለይ ነው። ከጸለያችሁ ያው እግዚአብሔር እናንተን ይጠጋችኋልና ምንም ብትሰሩ ያንን ታስባላችሁ። ጸሎት ከእግዚአብሔር ጋር ያላችሁን ግንኙነት የሚያጠናክር ነውና ስትጸልዩ ነው ራሱ መገንዘብ የምትችሉት ይሄ ይጠቅመኛል አይጠቅመኝም ብላችሁ ፈተናዎችን የምትቋቋሙት። በጣም ጥሩ። የሚጨምር ምክር ለወጣቶች? I think በጣም ከባድ ነገር እናስመስለዋለን ሃይማኖታችንን ማጠናቀቅ. It's just as simple as God help me choose the right thing today. ምናምን አላ አባታችን ሆይ ምናምን አቡነ ዘበሰማያት ምናምን መጥራት አለ በቀን ውስጥ ግን it's as simple as just keeping God in your day once or twice, or when you're in a tough spot, just to ask God for clarity. I always keep it simple to 3 things. To God, please forgive me for my sins. Thank you for everything that you've put ahead of me, and please bring better things my way. It's as simple as just making sure you mention those things and keeping up your relation with God. You don't have to, it's not a 24/7 job, it's just a 24/7 mentality, is what I think. I think አንድ ትልቅ ነገር እኔ የተማርኩት is that college ስንሄድ we think we are alone, you know, like በእምነቴ እንዳለችው የራስሽ, you know, አስተማሪ ነሽ, you're your own this that whatever, ግን እውነት like ብቸኝነት ይሰማናል አንዳንዴ. And I think ካስታወስ እግዚአብሔር አለ እና እሱን ከያዝ ነው it'll become like a habit and then a comfort ይሆናል ለኛ. ሁሉ አንድ ነገር stress ቢሆነን or ቢመጣብን immediately እግዚአብሔርን ካነጋገር ነው ለኔ it makes me feel better just immediately ካነጋገርኩት እና እንደሚሰማን እንደ ካወቀን ካስተዋልን ከዛ ውጪ ምንም I don't think about it. በጣም ጥሩ። እንግዲህ በኮሌጅ ውስጥ እንደነገራችሁኝ ፈተናዎች ሊመጡ ይችላሉ። መንፈሳዊ ህይወትን የሚያዳክሙ ነገሮች ሊመጡ ይችላሉ። ነገር ግን ጠንክሮ ከእግዚአብሔር ጋር በመነጋገር ወደ እግዚአብሔር ጋር በመቅረብ በመጸለይ እንዲሁም ለራስ ደግሞ የሚሰጥ አይምሮን ከትምህርት ትንሽ ዞር አድርጎ ትንሽ በእንቅስቃሴ ማድረግ፣ የስፖርት፣ በእግር መሄድ፣ ጸጥታ ቦታ ላይ መቀመጥ፣ እነዚህን የመሳሰሉ ነገሮች እንደሚያስፈልጉ እነዚህም ለመንፈሳዊ ህይወት ጠቃሚ እንደሆኑ ነግራችሁናል። በጣም ጥሩ ውይይት እያደረግን እንገኛለን። አንድ የምናነሳው ነገር በተለይ በዚህ በምንኖርበት በአሜሪካን ሀገር እንዲሁም በመላው ዓለም በሚባል ደረጃ የጾታና የቀለም ወይንም በዚህ ሀገር የዘር የሚሉት ችግር አለ እና እናንተ እንዴት ነው በኮሌጅ ህይወታችሁ በጾታ ምክንያት ወይንም በዘር ምክንያት በራሳችሁ ላይ ወይም በጓደኞቻችሁ ላይ ወይም ደግሞ በትምህርት ቤታችሁ ውስጥ ያያችሁት አንዳንድ ችግሮች የተረዳችሁት ነገሮች አሉ? መጥፎም አጋጣሚ ሊሆኑ ይችላሉ ወይም ደግሞ በጾታ ወይንም በዘር ምክንያት የተሻለ ደግሞ አጋጣሚ የሚያጋጥምበትም ሁኔታ አለና እስኪ ሁለቱን አብረን እንይ።
በጾታና በዘር ምክንያት በዚህ በአሜሪካ ውስጥ ፈተና አለ ወይ? ካለ ያጋጠማችሁን ወይም በሌሎች ላይ ያያችሁትን እንደው እስኪ ብንጨዋወተው። ማን ይቅደም? ልደት ትቅደም። የኔ ትምህርት ቤት የምሄደው ማጆሪቲ የነጭ ትምህርት ቤት ነው እና ብዙ ክላሶቼ እኔ ጥቁር የኔ ብቻ ነኝ ጥቁርና ሴት መሆነው እና ብዙ ጊዜ የተለያየ ነገር ኤክስፒሪየንስ አደርጋለሁ። አንድ ጊዜ አስተማሪ መልስ ሰጠው አይሰማኝም፣ ደግሞ የነጭ ወንድ ሲመልስ ግን ይሰማዋል እና እንደዚህ አይነት ሌላ ነገር ይጋጠመኛል። ግን my solution for that is to keep responding anyways. እኔ እሱ ባይሰማኝ እንደገና እመለሳለሁ እስኪሰማኝ ድረስ። እንደሱ ሳደርግ እሳያቸዋለሁ። Just because I'm black or just because I'm a woman doesn't mean anything. I'm as smart as the people right next to me. የኔ ትምህርት ቤት UVA ነው እና as Lidet School የPWI ነው የpredominantly white institution እና ብዙ ፈረንጅ ሰዎች አለ እና ይህንን ቃላት ማይክሮአግሬሽን አለ እና ሁሉም ቀን ሁሉ ጊዜ every day some black person at UVA experiences a microaggression. And now I'm in this program right now where we had a lecture by a doctor and they taught us like how do you respond to microaggressions. And now one of the things was, as Lida was saying, like keep responding or respond back with tiyake, like, you know, what do you mean by that? Like if they were to say something that may be offensive or might, you know, they try and mask it as a comment, but it's actually an insult. You know, it's what do you mean by that? You know that. Can you elaborate? Certain tiyake, it makes them really think like, what am I saying? Like, are you being hurtful towards me? Is it even the right thing to say? Like to say at all? So really, just learning that microaggressions are unfortunately something that us as Ethiopians, as black people, will experience in college is something to learn, to also not respond back violently or to respond back in a way that, you know, God hasn't taught us to respond back in that manner. And also knowing that even despite how it isn't like certain microaggressions, certain things that people say to you aren't good at all. It's honestly a matter of respect and just there's a difference in opinion. Everyone's going to be different in how they think and it shouldn't be your job to try and change them, but more so just help them understand where you stand and stand your ground as a strong black woman and defend yourself in that sense. በጣም ጥሩ የሚጨመር ሳራ የኔ ትምህርት ቤት በጣም ነጭ ነው። ግን one thing, of course, like everyone said, there are going to be hardships with being a black woman at a predominantly white school. But one thing I did notice, one positive thing, would be when you find that one other black girl in your class or the one Abisha girl, you click. Like it's like a kind of like a thank you, like, you know. And I feel like that makes you feel better and it makes both of like a bond kind of when you find that like Abisha or a black person. So I think that is one positive. የሁለት ዓመት ልምድ ስላለሽ አንቺ እስኪ አንድ የሆነ ነገር በይ። I think ሁላችንም PWI ነው የምንሄደው predominantly white institution እና ጥቁር በመሆናችን ሴት በመሆናችን ሁሌ microaggression ይኖራል in our lives every day. Again, I think the best way to ሳራ እንዳለችው and when you find the one black girl or black person even, we are like, you know, we're strong, we're smart, independent, and that's when proving them wrong is my thing. What I Andas Tamari in high school, she said they'll always look at you as you're beneath them, even if you're in the same field as them. You're studying science or technology, and dazam abrash betonyi kannasu batach no and honch no miayush na
you just take all of that energy that you want to tell them. You want to say, no, and all of that negative energy, yalash lesu, take it into making yourself better. And then you prove them wrong, and not because I'm an illusion, you know? እኔ ትንሽ ታድያለሁ ብዬ አስባለሁ. Personally, I've never experienced much prejudice over my race or being a woman. Gun, I definitely can speak on the benefits that I have experienced by being amongst so many different people around different cultures. Different cultures, different languages. I love to learn different languages. I love to learn about different cultures. And I'm accepting to all. You know, I want to learn more about everybody in the world. I used to wonder why there wasn't a communication class beyond college, you know, like in high school and elementary school, it's just experience share ማድረግ ነው ብዙ እኔ at least experience ያደረኩት በcommunication class የተለያየ aspect የተለያየ perspective ምናምን ትማራለህ. I had a very diverse class in my communications class እና በቃ just excited ሆኜ ነበር መጠበቀው ያንን class ምክንያቱም each class you would learn your similarities, how I had similarities within my culture and my upbringing with a lot of my peers, and I learned some different things that different people have to overcome, and I truly was grateful for that experience. My eyes were opened to a very bigger experience, bigger than me. So I enjoyed learning about different people from different cultures. Rebecca? I agree with how Donna and Sarah were saying. I also go to a PWI, but I have the luxury of having like a very huge Ethiopian community at my school. So even though like we all can relate, and it does bring us all together. It brings all the people of color together. So that's one good positive about the experience of going to PWI. Yeah, Sarah and Rebecca እንዳሉት like so ብዙ ጊዜ በዘር ውስጥ ነው ጓደኝነት የሚፈጥረውና like አሁን computer science ጥቁር ብዙ አያጠናም እና like ጓደኛ ለመፍጠር አንዳንዴ ክላስ ውስጥ ከባድ ነው እና እሱ ያው የምትቻቻለው ነገር ነው ግን like ብዙ አሁን ሜንተሮች ምናምን ይረዳሉ እኔ በመጀመሪያ ዓመቴ ብዙ ሜንተሮች ነበሩ ጥቁር computer science ያጠኑ እና ከኔ በላይ የነበሩ እና ብዙ ነገሮች ረድተውኛል አስተምረውኛል የተከበራችሁ የአቢላክ ቴሌቪዥን መርሃ ግብር ተከታታዮች በመከታተል ላይ የምትገኙት የበኩረ ሃይማኖት ወትሩፋት የሰንበት ትምህርት ቤት ተማሪዎች ከኮሌጅ ተመልሰው በዚህ በስቱዲዮ ውስጥ ያደረግነውን ቆይታ ነው ይህ የአቢላክ ቴሌቪዥን መርሃ ግብር ከመምህር ዶክተር ዘበነ ለማ ጋር ነው ዝግጅታችን ይቀጥላል በጣም እናመሰግናለን መልካም የሆነ ውይይት ያደረግን ነው እስኪ በእናንተ አመለካከት እንግዲህ በኮሌጅ ውስጥ ያለች አንድ ኦርቶዶክሳዊት ወጣት ሴት ምን መምሰል አለባት ምን ነገሮችን ተላብሳ መገኘት አለባት አንዲት ኦርቶዶክሳዊት ሴት ስኬታማ ናት የሚባለውስ ምንን ስታሳካ ነው እስኪ ይሄንን ትንሽ እናውራበት ከበእምነቴ ልጀምር
እኔ personally ስኬታማነት I believe ለተለያየ ሰው የተለያየ ትርጉም አለው. Success for me could be different from success for someone else. ግን ለኔ I think alamaye is in the end to have happiness, health, family close, and strong relationship with God. And by Zagar የምደርስበት መወስዳቸው steps are ቀስ በቀስ day by day to make sure that I'm keeping in touch with God and hoping that and praying to Him and asking for Him to better my road, my path to my success. Going off of what Zebene said, having a positive and healthy mental state, having a close relationship with your family, someone else's success, and my true success comes when all the factors that I said are achieved, and not overall I stay in tune with myself and I stay true to myself. That's throughout my journey in college, in the medical field, and not just being true to myself. አንዲት ኦርቶዶክስ ኮሌጅ ውስጥ ያለች መለያዋ ምንድነው የሚሆነው? ገና ስትታይ እቺ ኦርቶዶክስ ነች ተብሎ እንድትለይ ምን አይነት ካራክተር ነው ሊኖራት የሚገባው የሚል I think በዛው ቤተክርስቲያን ያደገች ናት ሴቷ I'm assuming እና everything that we need already ተምረናል. You know, በዚህ እንደዚህ ነው የምንጸልየው, እንደዚህ ነው የምንጾመው. These are the values that were given by the church, and these are what's important to us, and these are the priorities. ከዛ እሱን ይዛ ኮሌጅ ስትሄድ እሱን እንዳትረሳው. I think በጣም you know ከባድ ነው ኮሌጅ ሁሉ ብዙ የሚያታልል ነገር አለ ከጓደኛ ጋር መውጣት እንደዚህ ማድረግ ግን እሱን ይዛ ካረሳችው እግዚአብሔርን and she keeps you know እየጸለየች እየጾመች እንደዛ ካረገች በሌላ በምትፈልገው ነገር where medicine ቢሆን technology ቢሆን በምትፈልገው with her life she wants to do with her career she already has the foundation ከእግዚአብሔር ጋር እና እሱን ተከትላ በዛ ብትሄድ an Orthodox person in school, like their relationship would be more private with God. So I don't know if it'd be hard to tell, but also like the attitude you show every day, like Beza said, a positive mindset, how you treat others, it'll really show others like, you know, she listens to the word of God. በጣም ጥሩ እንግዲህ እንደገለጻችሁት አንዲት ኦርቶዶክስ ወጣት የኮሌጅ ተማሪ አብዝታ የምትጸልይ ከእግዚአብሔር ጋር የምትገናኝ ለሌሎች አብሯት ለሚማሩ ክብር የምትሰጥ ትህትና የተሞላች በመልካም አስተሳሰብ ቀኗን የምትጀምር ቀኗን የምትጨርስ ሁሉ ጊዜ እግዚአብሔርን ማዕከል የምታደርግ በዛ ላይ ደግሞ የምትፈልገውን ለማሳካት እግዚአብሔር አጠገቧ ስላለ የምትፈልገው መሆን የምትችል ጠንካራ የሆነ ስብዕና ያላት በሚል የገለጻችሁት በጣም በጣም ደስ የሚል ነው። እንግዲህ ኮሌጅ በጣም አድካሚ ነው። ግን አንድ ሰው ያንን ሁሉ ድካም ያንን ሁሉ ውጣ ውረድ የሚወጣው የሚወርደው የሚፈልገው አንድ ግብ ስላለ ነው። እዛ ጋር ለመድረስ ነው እና እዛ እንደምትደርሱ እግዚአብሔርን ይዛችሁ ባለሙሉ እምነት ነኝ። እስካሁን ድረስ የተጓዛችሁትም ጉዞ ቀላል አይደለም። በጣም ፍሬ ያፈራ ነው። የመጨረሻውን ደግሞ እንዲያሳካላችሁ ጸሎታችን ነው። ግን የዛሬ 10 ዓመት እድል አግኝተን ብናያችሁ የዛሬ 10 ዓመት እናንተ ምንድነው ለማሳካት የምትፈልጉት? ወይንም የዛሬ 10 ዓመት ስናገኛችሁ ወይም ስናያችሁ ምን ሆናችሁ ነው እንድትታዩ እንድትገኙ የምትፈልጉት? በእግዚአብሔር ፍቃድ የዛሬ 10 ዓመት
I would like to be a certified public accountant, and I would like to be on a track to get started to running my own company. With the grace of God, in 10 years, I hope to see myself as a physician assistant, helping people, giving back to our community, also coming back here to Medanyalem, staying at church, and just, yeah. In 10 years, I hope to see myself be a doctor, specifically pediatrician, and as Kadis was saying, going back to my roots, so coming back home, staying in touch with my family, maintaining a close relationship with them, and yeah, I hope to have a family, good home, good health. That's what I strive to have in 10 years, or to be in 10 years. I hope to be a software engineer. Hopefully, እዚህ አካባቢ ከቤተሰቦቼ ጋር ቅርብ ለመስራት and ሌላ ደግሞ like ቤተሰብ like maybe ለመስራት በጣም ደስ ይላል። ቤተሰብ ከዚህ ቤተክርስቲያን ከመሄዴ ከሱ aside from all of it, I would hope to be a resident in OBGYN, so yeah, እናትና pregnant mothers and infants and የሱ አይነት ሐኪም ከ10 ዓመት long ይመስላል, far away ይመስላል. By 2031, በእግዚአብሔር ፈቃድ, I can only hope and pray that I am a successful producer and cinematographer in the filmmaking industry, or at least on the track to becoming a lead cinematographer or director. In 10 years, I would hope to be either a businesswoman, but either to have started my business or have like almost like gotten there. In 10 years, I hope to be a successful data analyst, or hopefully in a supervising role, and to that's it. Sorry, that's it. በጣም ጥሩ በደስ የሚሉ የ10 ዓመት ህልሞችና አቀሎች ናቸው የነገራችሁን። አንዳንዶቻችሁ በሕክምና ተመራችሁ ዶክተር ሆናችሁ ራሳችሁን እንዲሁም የመጣችሁበትን ማህበረሰብ ለማገልገል አስባችኋል። እግዚአብሔር ይርዳችሁ። በጣም ረጅም ጉዞ ነው፣ ግን ከእግዚአብሔር ጋር ሁሉም ነገር ይቻላል። ሌሎቻችሁም የራሳችሁን ቢዝነስ ለመክፈት ፐብሊክ አካውንታንት ለመሆን ሰርቲፋይድ ሶፍትዌር ኢንጂነር፣ እንግዲህ እነዚህ በሙሉ ህልሞቻችሁ ናቸው። መድኃኔዓለም እነዚህን ህልሞች እንዲያሳካላችሁ ጸሎታችን ነው። እናንተም በርትታችሁ ወደዛ ህልሞች እንድትሄዱ እንዲሁም ደግሞ የክርስቲያናዊ የሆነ ቤተሰብ የመመስረቱንም ነገር እንዳትረሱት በዚሁ አጋጣሚ ማሳሰብ እወዳለሁ። እንግዲህ እስኪ አሁን እድል አገኛችሁና ኢትዮጵያ ልትሄዱ ነው ቢባል አንድ ቦታ ብቻ አይታችሁ ወዲያውኑ መመለስ አለባችሁ ተብላችሁ ብትነገሩ ያላችሁ በጣም አጭር ሰዓት ነው። ኢትዮጵያ ትወሰዳላችሁ፣ ግን አንድ ቦታ ብቻ ፒክ አድርጋችሁ አይታችሁ ትመለሳላችሁ ቢባል ምንድነው ማየት የምትፈልጉት አንድ ቦታ? እኔ ሁሉም ጊዜ ታሪክ ሰማለሁ ስለ ደብረ ሊባኖስ እና ሰው ቻንስ ካለኝ እዛ መሄድ በጣም እፈልጋለሁ። እኔ በጣም ወደው ኔቸር ቢዩቲ እና አዋሳ በጣም ቆንጆ ነው። I've had the chance to go to Ethiopia. I would love to go to Awasa and just sightsee. እኔ ደግሞ እናቴ ያደገችበት ደሴ ባይ ደስ ይለኛል። አንዴ ብቻ ነው ሄጄ የማውቀው ኢትዮጵያና በደንብ እዛ አልተቀመጥኩም እና ቤቷን በደንብ አልተጎበኘሁም፣ ሰፈሯን ምናምን። እዛ ነው መሄድ የምፈልገው።
One place I would like to visit if I were able to go to Ethiopia now would be Lalibela. Most of my family has been there, and I feel like if I get the chance to go there, I feel like my connection with God would get way more stronger. I would love to go to Dredawa because that's where my dad's from. I'd love to see where he grew up and his side of the family too. Yeah, I would want to see where my parents grew up and just to see how they live. 5 years ago, we were lucky enough to have gone to Ethiopia, and we visited many places, such as Bahar Dar, Lalibela, Aksum. Gan እድለኛ ጊዜ አልነበረም ጦርነት ነበርና በዛ ምክንያት ጎንደርን ማየት አልቻልንም እና that's the only regret ያለኝ እኔ ታድያለሁ በዚህ ዓመቴ ኢትዮጵያ እንደ በመሄድና ብዙ ማየቴ ግን ጎንደርን ባለማየት ትንሽ ቆጨቶኝ ነበር so አንድ እድል ቢሰጠኝ ያንን ማየት ነው I think በአንድ ጊዜ ነው ሄድነው እና በእውነቴ ግን አልተገናኘንም it's crazy ግን ስንሄድ የእናቴ ያደገችበት ቦታ ነው ሄድነው ወሎ እና እሱን በደንብ ነው ያየነው አንድ 3 ወር ነው የተቀመጥነው so ሌላ ቦታ ማየት በጣም የፈለኩት was አክሱም ብዙ like ፎቶ ምናምን ይታያል ቤታችንን በብዙ አክሱም የሚባል you know ግድግዳ ላይ ምናምን ተለጥፏልና በደንብ ባየው ደስ ይለኛል በጣም ጥሩ እንግዲህ ምኞታችሁ እንዲሳካ ጸሎቴ ነው በርግጥ ነገሮች ሲረጋጉ አሁን ወረርሽኙም ሲሄድ እናንተም ደግሞ ኮሌጅ ስትጨርሱ የራሳችሁ የሆነ ገንዘብም ስለሚኖራችሁ እነዚህን ምኞታችሁን ታሳካላችሁ የሚል ሙሉ እምነት አለኝ በጣም ነው ማመሰግነው እስካሁን ሰዓት ድረስ እያደረግን ያለ ነው በጣም ደስ የሚል ቆይታ ነው እስኪ እንዳው በመጨረሻ በዚህ ሰዓት ለሚከታተሉን የአቢላክ ቴሌቪዥን መርሃ ግብር ተከታታዮች ወጣቶች እንዲሁም ደግሞ ታዳጊ ህፃናት በተለይ በኢትዮጵያ ላሉ የምታስተላልፉት አጠር ያለ መልእክት ካለ ብታስተላልፉ እድሉ ልስጣችሁ ብዙ ነገር like social media ላይ ምናምን ልታዩና ልትማሩ ትችላላችሁና አንዳንዴ social media ላይ ወይም online የምታዩት ነገር like የሚያሳስት ነው እና ከእምነታችሁ አትራቁ ከቤተሰቦቻችሁ ከሚነግሯችሁ like አትራቁ ብዙ ጊዜ ኢንተርኔት ላይ የምታዩት ነገር ሁሌ የሚጠቅም አይደለም እና ጓደኞቻችን አረጉ ብላችሁ አትቅኑ በራሳችሁ ጠንክሩ and ነገር you know live life in the moment live life to its fullest don't think so much about the past and any mistake or anything that has happened because it's already happened don't think too much about the future to stress yourself out but more so live in the moment appreciate and value the precious moments you have with your family and your friends and yeah Going off what Beza said, like she said, like live everything in the moment. Don't stress about everything and like always look forward, never look back. Like if you made mistakes in the past, then it stays in the past and always look forward and always keep a positive attitude. Like if you always have a negative attitude, it's like nothing is going to work in your favor. So it's like if you have a positive attitude, like, and if you have God with you, like everything will work out. And it's just, if you pray and keep God with you and yeah. እኔ አንድ ምለው is አንድ የተማርኩኝ ደግሞ ኮሌጅ ሲሄድ እግዚአብሔር ለሁሉም ሰው የተለያየ መንገድ ነው የሰጠው I think we compare እናደርጋለን ሁሌ እኛ ከሌላ ሰው ጋር ከሷ ጋር እና ለምን እሷ እንደዚህ ካረገች ለምን ለኔ እንደዚህ አይሆንልኝም ግን understanding that maybe that's not what God wanted for you maybe በሌላ መንገድ ሊወስድሽ ነውና እሱን አሁን ፌል ካረግሽ አንድ ነገር ላይ ሜቢ እንዲሆንልሽ አልፈለገም እግዚአብሔርና በሌላ መንገድ ሊወስድሽ ነው እና እሱ ነው
Miranda too. I think everything happens for a reason, and you always have to remember that. And I think the most important thing is to always remember to keep God as a constant, because He is the only constant in your life. There's going to be a lot of things happening, but He is the only thing that will always remain constant. And I think you always need to remember that. I definitely agree with Sarah. First things first, always keep God with you, and carry yourself like He's always with you as well, and you can overcome anything. Definitely surround yourself with the right people, because the right people will have the right effect on your life. And እንደዛ በማለት just ያገኘኸውን ሰው ሁሉ ጓደኛ ማድረግ ሳይሆን it's just አንተን ጥሩ ጥሩ ነገሮችን የሚያሳዩ የሚያስተማሩ ጓደኞች ያዝና ጥሩ ጥሩ ሰዎች ጥሩ ኢፌክት ነው ያለው ህይወትህ ውስጥ። ለሰጣችሁት ምክር በጣም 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 እናመሰግናለን። በጣም ጥሩ ጥሩ ምክሮች ናቸው። በእውነት ከእግዚአብሔር ጋር መገናኘት፣ ጓደኛን መምረጥ፣ በሶሻል ሚዲያ ላይ የሚያዩትን ነገር ተጠንቅቆ ከሃይማኖታቸው ሳይርቁ እንዲያረጉ ማረግ የሚሉትን ጥሩ ጥሩ ምክሮች መክራችኋል። በጣም ነው የምናመሰግነው። ከዚህ ጊዜያችሁን ሰውታችሁ በስቱዲዮ ተገኝታችሁ ለአቢላክ የቴሌቪዥን መርሃ ግብር ተከታታዮች ጠቃሚ የሆነ የህይወት ልምዳችሁን ስላካፈላችሁ በአቢላክ ቴሌቪዥን ስም ላቅ ያለ ምስጋናዬን አቀርባለሁ። በጣም ነው የማመሰግነው። የተወደዳችሁ የአቢላክ ቴሌቪዥን መርሃ ግብር ተከታታዮች እስካሁን ድረስ ስንወያይ የቆየ ነው በደብረገነት መድኃኔዓለም የኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን የበኩረ ሃይማኖት ወትሩፋት የሰንበት ትምህርት ቤት የኮሌጅ ተማሪዎች ጋር ነበር። በዚህ ቆይታ ብዙ ነገር እንደተማራችሁ እናምናለን። በሚቀጥለው በሌሎች እንግዶች እስከምንገናኝ ድረስ ሰላም ጤና ይስጥልኝ። Lemma